Bơni abih bang met wa khŏm tơlơi ƀuôn sang, mơnit anai, hrơi tơjuh anai, hmâo dua ayŏng adơi gơmơi kiăng yơh tơlơi biă amăng tơlơi phiăn tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ. Ta thâo ƀuh ôh, kơ abih bang bruă hơdră, kơ arăng ngă mơneč kiăng plư ană ƀuôn sang ta. Anŭn tui gơmơi ƀuh, dua ayŏng adơi gơmơi lu mơi thâo kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč. Yua anŭn mơi ƀu dưi dŏ ôh, lu ayŏng adơi plơi pla đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Ta pơmĭn lĕ Yuan ñu mdjai ta lĕ djă thŏng rơbŏk kơ anai. Djă phao kơtong, pơnah pơdjai ta, anŭn ta Yuan tơjuă ta, ta lĕ. Yuan hơnai chiến lược, Yuan hơnai ñu phá hoại chính sách, ñu phá hoại kơ tơlơi lŏn ala ta kinh tế, giá thị trường amăng tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua anŭn ih ƀuh laih, ñu ngă kơ̆t ñu ngă, ñu kiăng dập tắt, ñu kiăng hoại abih bang ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ, kơ tơlơi mơñum ƀơ̆ng, ƀôdah tơlơi đĭ dŏ sang, ƀôdah pơkŏl ung mô̆, ƀu hmâo yua dah kơ tơlơi ta anai yơh. Adoh tơlơi Yuan mơ̆n. Laih dơ̆ng ruă ruê tơlơi Yuan mơ̆n, laih tơlơi abih ƀơ̆ng, kiăng tơ Yuan sum ao čŭp, kiăng tơ kơdŏp Yuan mơ̆n, wơ̆t ñu kiăng lui abih bang. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, lu ayŏng adơi ta ƀuh tơlơi hmâo tơlơi rơgơi hmâo tơlơi thâo, tŭ čăt đĕč ngao. Tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp, ană ƀuôn sang Dêga ta kơ anai, hiư̆m pă lĕ, hơdră, ta dưi tlaih mơ̆ng Yuan anai. Tui ih ƀuh. Yua kơ bruă kơ ană ƀuôn sang ta, kơ tơlơi ur krao anai hă, ƀôdah yua hăng tơlơi rŭng tơlơi blah ngă. Ră ruai ană ƀuôn sang ta. Snei tui si kâo ƀuh, tơdah drei čang kơ tlaih hăng Yuan anai anŭn, hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Drei ƀu dŏ ôh tĭng ñu, drei dŏ tĭng Dêga drei. Drei mpŭ ru Dêga drei, dŏ hlăm tăk ngam msĕ si kơpul, drei dŏ čar Mi dih. Sĭt kơ drei mpŭ. Drei đăm ñu mơ̆ să Dêga đa tơmư̆ drei ôh. Laih anŭn yam năm ta drei dŏ ti ala tăp ngư Tây Nguyên drei lĕ arăng tơjuă ngă sat drei, mơdah drei arăng brơi mă hmam drei. Ih ƀuh tui si kâo ƀu hmâo êlan ñu pia anŭn đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Ñu hình thức ñu lĕ ñu đầu tư xây dựng, ñu pia cơ sở hạ tầng kơ ƀuôn sang. Nhưng thực tế, tơlơi ñu blŭ mơnia, ñu tìm lời kơ ñu đôč. Ih ƀuh Dêga ala tăp ngư drei mơ̆ mơ̆ tơ Iran mơ̆. Ñu ră. Ƀiădah thiệt hại diện tích, thiệt hại đất đai, thiệt hại hoa màu, lĕ pô thiệt hại Dêga drei. Ñu phá kinh tế, ñu phá ñu pia anŭn văn hóa, nếp sống Dêga drei. Čang brơi drei anŭn ñu pia anŭn luč hĕ. Anai hĭn ñu anŭn ñu chen vào ñu pia msĕ si tơlơi tŭ ung mô̆ anŭn Dêga lĕ ƀu dŏ anŭn tŭ ung mô̆ anŭn tơlơi kơ ñu pia anŭn anŭn pê tơ pă pă tuh. Ƀiădah tơ anai anŭn ñu ngă rap. Ƀiădah ngă rap anŭn si ngă. Anai hĭn msĕ si anăk Dêga đa tơmư̆ drei phung đeh mơ̆ ñu đòi, đu, ñu pia đu đòi. Đu đòi msĕ si đa anŭn sĭ tăp hmua, đa anŭn vay prăk nhà nước. Đa thuê hmua đa. Đa sĭ đa. Thuê đơ thuê sĭ. Snăn yơh jing ta đu đòi anŭn jing hlơi pô. Ñu pia canh bạc nợ nần pô. Đa dŏ ung lĕ anai cưới hỏi đàng hoàng lĕ, lĕ dŏ kơ thŭn, dŏ thŭn ƀu djơ̆, tlaih, tlaih lĕ, lĕ dŏ kơ mơkŏn anŭn. Yơh. Snăn anăk Dêga drei anai thiếu sự tính toán, thiếu sự va chạm xã hội. Tơdah Dêga anai va chạm xã hội, hlŏng yua chạm plĕ plĕ lĕ. Kơi lui ung, nê, kơi lui bơnai, bơnai lui kơi. Laih anŭn dŏ tui tông dŏ Yuan yơh. Anai, ơi anai lĕ djơ̆ mơ̆n. Pơ ta, ta soh hăng ñu anŭn, đih răm hăng ñu anŭn, ñu dŏ kơđi. Dŏ kơđi, ƀĕ đe ƀĕ. Pơ ñu soh hăng Yuan, Yuan đih hăng ñu mă ai anŭn. Mŭk đĭ ôh. Anŭn anai, Dêga ñu phản ánh djơ̆ mơ̆n lĕ anŭn. Snăn Dêga ala tăp ngư drei mtô, ta mơ̆ mơ̆ anăk kơčô, drei mtô anăk kơčô drei. Tơdah čang dŏ dŏ Dêga, čang dŏ dŏ Dêga ta, đăm dŏ ôh Yuan. Yuan anŭn mơ̆ anăk ta či mă anăk, ñu mă djuai ñu. Laih anŭn tơdah ñu, ñu ƀă pơ anăk čô ta anŭn ană. Ñu pơsoh ta, pơsoh mrŏ ta. Bi dua, bi tlâo dơ̆ng ană. Tơdah ñu dŏ ta, ñu plư ngăn kông ta đôč. Anai hĭn ñu mơ̆ plư ngă ñu msĕ, anai hĭn ñu kơtăn ñu mă sổ đỏ đôč. Ñu brơi, ñu brơi samơ̆ kâo ngă Yuan anŭn, kâo dŏ mơnê anăk đe anŭn, kâo brơi, kâo mă sổ đỏ, kâo brơi mơnê anŭn, mơ̆ kâo anŭn, anŭn thế chấp. Sổ đỏ, vay ñu pia vay, ñu pia anŭn, msĕ si anŭn, vay nong anŭn. Laih anŭn prăk lu lu laih kâo ôm prăk đuaĭ, ih tơƀuh mơ̆ tơdah kâo. Laih anŭn hlơi pô, sổ đỏ anŭn Yuan mă, sổ đỏ Yuan mă thu luôn đơi. Ih răng, ƀu răng ôm blŏk laih anŭn srăng truh pĕ tê. Mơi dŏ bơnai mơi ƀuh lum ta. Tơlơi kơnuk kơna ñu mơneč, ih ƀuh mơ̆. Pơ Dêga drei anŭn ană, đaŏ kơ Ơi Adai anŭn ană. Ñu lĕ soh. Pơ anăk đe dăm ra Dêga drei anŭn ñu plư, ñu phat, ñu pia hăt ma túy anai dih djŏp nơ̆ng ta anŭn, ñu ƀu mă ôh, ñu ƀu mă. Snăn yơh Yuan ñu duah mơneč tơlơi bi mdjai anăk Dêga drei brư̆, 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 brư̆. Tơlơi kơphê sai ñao ñak djŏp nơ̆ng ta. Dêga ala tăp ngư drei ñu wơ̆t kơ tơlơi ñu, ñu mă bruă čuk lan klông, samơ̆ ñu lĕ čuk lan klông ñu lĕ tạo điều kiện công ăn việc làm mơdah anŭn cơ sở hạ tầng. Kâo kông bệnh viện anai dih, ƀiădah ih nao kơ lăn anŭn ih đóng thuế. Hlăm anŭn diện tích drei pô thiệt thòi ñu rô mă. Snăn ñu hưn dah kơ nước ngoài ñu lĕ anŭn ñu msĕ si ênuk chủ tịch, msĕ si Võ Văn Thưởng. Ƀĕ kơ čih ñu 400 triệu, sa rơ̆t, nah kơ klei drôč mô̆ ñu băk 400 triệu. Ñu nao mă nguồn urea dih anŭn ñu ba wĭt ƀuôn sang, ñu dưm thâo ao, thâo sum ñu lui hĭn kơ brơi ƀuôn sang drei. Anŭn Yuan ñu tuh, ñu đầu tư kơ Yuan ñu mơ̆n. Ñu đầu tư Đêga, ƀuh ñu ngă lan, ngă klông. Công ty anai công ty Yuan ñu mơ̆n ngă lu, Đêga ƀu hmâo ôh, snăn Đêga drei anŭn jing sa ai mơ̆n bĭt wĕ, đăm pơm kĕ pơm lun ôh. Laih anŭn ruai Đêga ala dăp ngư drei dŏ ti ala čar Mi dih, lĕ pô drei ƀuh anai ñu hmâo tơjing biă. Drei ruai. Đăm ôh hlơi tăp tui, tui săp tui hlơi săp kơnuk kơna cộng sản phung mă bruă anŭn phung, anŭn phung ngă mưn đôč. Snăn kâo čang laĭ ƀing ayŏng adơi mơtă mơtăn drei. Ok, bơni ih lu lah, bơni abih bang met wa, laĭ pla ih hmư̆ laih, kơ tơlơi mơtă mơtăn, sa tơlơi yôm, abih bang ană ƀuôn sang Đêga tơdah ta ƀuh. Tơdah kơ ta pơñen glaĭ mơ̆ng tơlơi hơdip. Yua dah tơlơi hơdip kơ ta ră anai, lu mơnuih kơ mơi kiăng ră ruai. Ƀuh hĭ Yuan ngă sat ta. Ƀuh hĭ Yuan mă lŏn ala ta. Yua hơget ta ƀu pơkơdơ̆ng đĭ ôh. Mrô sa, ta kiăng tơña kơ ană ƀuôn sang ta pô, tơña kơ ta pô. Wơ̆t tŭ pơ Mi ta mơ̆n. Tŭ pơ Mi thâo laih arăng ta đuaĭ yua arăng tơjuă, đuaĭ yua arăng kiăng mơji, samơ̆ truh pơ Mi ƀu khĭn hiăp lăm mơ̆n ta. Đa khĭn pơdah rup mơ̆n ta, ƀu ta thâo. Yua anŭn ta pơmĭn hơget tŭ yua. Ta đuaĭ pơ Mi hơget tŭ yua. Kơ ta đuaĭ pơ Thái. Yua mơ̆ ta kiăng pơdrŏng sah. Tơdah ta pơdrŏng sah, mă ñu đĭ pian mơ̆n plei pla ta, dŏm čar ta. Ƀu hmâo ôh met wa. Yua anŭn mơi mơdah đĭ mơ̆ng trang mạng xã hội anai lĕ grăp mơnit hrơi, mông, đu đĭ. Ƀiă ñu dua video, klâo video, kiăng hơget, kiăng abih bang ană ƀuôn sang ta sem lăng. Kơ sem lăng ƀu djơ̆ sa kơ ană ƀuôn sang ôh, wơ̆t ƀing pô tlah kơđi. Ƀing pôl mă bruă ƀuôn gŭm ƀing thông tin báo chí thế giới anai. Laih anŭn mơ̆ng anŭn wơ̆t đài Á Châu Tự Do, laih anŭn kơ mơ̆ng ban ngành arăng dŏ mă bruă anai arăng sem lăng, tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng arăng lăng kơ ană ƀuôn sang, tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Đêga ta dŏ prah prưng pơdih pô anai. Laih dơ̆ng wơ̆t ană ƀuôn sang ta lĕ msĕ mơ̆ ta lĕ pôl dih djơ̆, pôl dih djơ̆. Mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă anŭn lĕ kơbiă mơ̆ng kơ Yuan čŭt ta. Anŭn tơlơi anai abih bang brơi ta răng, laih dơ̆ng abih bang brơi ta ƀuh kơ abih bang bruă ta hơdip lŏn ala anai hơget tŭ yua ta pô. Lŏn ala ta anai ƀuh laih, anai ñu mă mơ̆ng lơ 15 tăm brơi tăm dih. Arăng nao, ƀing thông tin báo chí nao pơ čar Việt Nam. Truh lơ 17 anai dơ̆ng, ñu păt glaĭ pơ anih čar Mi. Tui kâo hmư̆ dơ̆ng, ñu yua tổng kết sơ qua đôč ka ƀu thâo chính xác ôh, gah thông tin kơ tơlơi Nguyễn Đình Thắng, kơ tơlơi ră glai kơ bruă ñu yua kiăng thâo ƀing mơnuih čar rơngiao kiăng tŭ jum mă đuaĭ abih mơnuih mơ̆ng Thái Lan anai. Anŭn ta dua. Pơ ta tlâo dơ̆ng lĕ mă mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng yua, ñu yua hội đồng nhân quyền, yua kơ tơpul Yuan anai lĕ. Pơ anih nao bưp, pơ anih Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih. Lơ 8 blan 8. Rĭm ƀing ayŏng adơi plei pla ta ñu hmâo kiăng djă rup. Laih dơ̆ng arăng mă krư̆ tơ ñu, ñu khŏm pơdah. Yua Yuan anai ñu nao ñu lĕ krư̆ lĕ ƀu djơ̆ mơnuih ngă kơ đi čar ƀu djơ̆ tù nhân lương tâm, ƀu djơ̆ vì chính trị ôh ñu lĕ. Ñu lĕ tơm mơi mă krư̆ lĕ, ñu ră ruai hăng arăng lĕ ƀing soh tơlơi phiăn kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yuan ñu krư̆. Ñu lĕ bất cứ nước ƀai, ñu soh tơlơi phiăn arăng mă krư̆. Samơ̆ ta pơñen tơlơi soh tơlơi phiăn hơget lĕ, soh tơlơi phiăn ta. Djơ̆ mơ̆ ta anai mă lŏn ala ñu. Điểm nóng hă anai ta ƀuh anai nổi bật nhất hă anai lĕ, arăng mă tŭ čôt kơ tơlơi rŭng ană ƀuôn sang ta lĕ mă mơ̆ng tơlơi hă thŭn 2023 dih anŭn. Lơ 11 blan 6, thŭn 2023. Ƀơi anŭn điểm nóng hă anai arăng pĭt hă tar ƀar lŏn ala. Yua dah lĕ ñu lĕ kơ ta mơnuih khủng bố, pirat ñu lĕ. Anŭn tui ih ƀuh ră anai lĕ hiư̆m pă phương hướng ayŏng adơi plei pla ta pơ Mi dih. Wơ̆t pơ Việt Nam hiư̆m pă lĕ kơ hơdră arăng kêu gọi yua ở bàn tròn anai. Mơ̆ng anai pơ anăp tui ih thâo anai. Snei tui si kâo pơmĭn hŏ, kâo ka thâo tơlơi ñu mă bruă dih. Ƀiădah anŭn mơ̆ mă ta mơ̆ hing ñu ƀiă. Ƀiădah anŭn arăng thâo yơh phung mă bruă kơ Yuan, phung mă bruă kơ Đêga drei. Ƀiădah mơ̆ng anai arăng ka hưn dah công bố. Snăn tơdah ñu mơ̆ hơdră ih lăng arăng čang brơi thông tin ñu pia anŭn kơ tơlơi tơjuă ngă sat anăk Đêga ala tap ngư drei. Arăng yap mă hrơi 11 blan 6 thŭn 2023. Ƀiădah êlâo tơdơi leh mơ̆ng thŭn 1975 leh. Ƀiădah anăk Đêga ala tap ngư drei msĕ si, drei ƀuh ti ala čar Mi dih, tơpul msĕ si Central Highland mă msĕ si, drei ƀuh Ơ Duen. Ñu chắc chắn ñu mâo hồ sơ. Wơ̆t kơ hồ sơ ñu pia hrơi 11 blan 6 thŭn 2023 dih. Tơlơi tŏp ha pô khăp tuang, mơ̆ng Ea Ktur truh Ea Tiêu anŭn. Yua lý do Yuan pia anŭn đất nước vỡ bờ kơ tơlơi Yuan ñu pia pĭ pet drei, Yuan mă lŏn ala drei. Snăn yơh tơlơi tŏp ha pô tuang. Snăn ană Đêga ala dăp ngư drei mâo mâo lăn hơdip lŏ ôh. Snăn msĕ si mâo truh klei pơhuă kơtuang. Hlăm klŭm hră Aê Diê msĕ mơh, hlăm klei blŭ kơ tač msĕ mơh ñu lač. Ñu phải có chiến tranh mới hòa bình. Tơdah mâo mâo blah glăp blah ngă, mâo mâo tuh ră đah klang, mâo mâo klei êngiê ôh. Snăn kâo lĕ kơ klei djŏ, kơ klei anŭn klei đaŏ, klei Khua Yang Yêsu. Yang Yêsu rai lŏn ala anai arăng lač lĕ Yêsu ngă mtao. Mâo Khua Yang Yêsu trŭn rai lŏn ala anai djŏ săn sem lei kơ yua jih jang kơ drei, kơ yua drei ngă soh laih. Snăn ayŏng adei drei dôk sang mnă war mơ̆ng thŭn 2001 truh kơ anai hĭn drei ƀuh. Truh hrơi truh sa mlan năm wơ̆t kơ ih pô ih mlô wơ̆t, ih krăč ih mlô anai dih, jih jang ayŏng adei mơ̆n yua dah klei ñu đấu tranh kơ čang brei klei êngiê hlăm klei đaŏ. Klei êngiê hlăm klei hơdip, ñu djŏ pia tự do nhân quyền, tự do, ñu pia anŭn, tôn giáo, tự do đi lại, tự do lập hội, tự do ñu pia anŭn ngôn luận, vân vân và vân vân jih jang. Snăn Đêga drei dôk tơgŭ klei phăn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam 50 thŭn êgao laih. Anŭn anai hĭn čang brei drei wah lač lu. Lač jih jang ai tiê Đêga drei sa ai răm bĭt, čang brei mĭt wa tuan ai drei. Mĭt ma dôk tơlăng tĭt tač ngao dih. Dưi tôm hăng arăng laih anŭn, hưn dah kơ klei jih jang kơnuk kơna tơjuă ngă sat drei. Mơ̆ng đưm đă lă leo truh kơ anai mâo mâo dưm drei ôh. Snăn kâo tui sa kơ ƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĭt wa khŏm dŭm ƀuôn sang, hmư̆ laih tui ayŏng adei kơ mơi tơlơi čun brei ta hmâo tơlơi čang rơmang laih. Kơ bruă mơni pơnăp ñu ai ñu ta ƀuh anŭn hơdră anŭn ai ta ƀuh kui ôh kơ Yuan anai. Sa dua ayŏng adei mĭt wa khŏm dŭm dŭm čar tač ngao. Brei hiư̆m pă, brei ngă sa jơlan, rơbat sa klông. Brei arăng thâo tlah kơđi ană ƀuôn sang Đêga tui ngă alun ră anai. Ƀu djơ̆ ta dôk lŏn čar ta kơ mơi dôk ta čar Thái anŭn ƀu djơ̆ lŏn čar ta pô ôh. Wơ̆t ƀing ayŏng adei mĭt wa ta plei pla Mi msĕ mơh. Khă dah ta mdrŏng tŭ, khă dah ta kơnap tŭ, ăt lŏn ala ta yôm mĭt wa. Yơh leh. Ƀu hmâo yôm ôh. Rơngiao kơ mơ̆ng lŏn ala ta yơh. Dah ta lĕ rin, ƀôdah lŏn ala mơ̆ mdrŏng lŏn ala mơ̆. Ta dôk čar arăng lĕ ih lăng ră anai lu mơ̆ bruă ta anŭn. Pơtă anai plei wĕ ta đóng thuế. Yua ta tuh sang Thái. Dôk pơ Mi dih anŭn, dih Thái Lan đóng thuế mơ̆. Điện thoại đóng thuế mơ̆. Đóng thuế ta hiăp wah tlam đóng thuế mơ̆. Bơ kơ tơlơi sang dôk dơ̆ng, kơ tơlơi ia, bơ anŭn ih mă bruă đóng thuế dih. Đóng thuế lu mơ̆. Bơ tơdah ta dôk čar ta, ta anai đóng thuế mơ̆. Ƀu hmâo yơh. Tơlơi anŭn ka thâo lač lu, kơ yua dah anŭn, kơ yua dah anŭn drei ñu đóng thuế mơ̆ drei ƀuh ñu mdrŏng lŏn čar ñu. Lah. Bơ ta Việt Nam ñu pia anŭn ƀu đóng thuế ôh. Snăn ñu jing tơ prăk đóng thuế anŭn kơ tơ dŭng nŭk kơna đôč. Kơna Yuan soh. Yuan djă ƀơ̆ng. Yua anŭn yơh lŏn ƀuôn sang anŭn mông anai hlăm jih mông tơ ayŏng adei kơ mơi hmâo.